Estudante Universitáriu Timor Lorosa'e realiza konferénsia imprensa kontra Governu no Parlamentu Nasionál kona-ba projetu lei kriminaliza difamasaun. Iha konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha kampus sentrál UNTL Kinta ne'e, Natalízio Nunes Martins, hanesan portavós EUTL dehan, la nesesáriu hamosu tan projetu lei kriminaliza difamasaun, tanba wainhira ema ruma pratika difamasaun, lei proteje ona iha Kódigu Sivíl. Primeiru ba ita-nia Estadu maka dignidade. I presiza duni iha protesaun. Ora iha presiza protesaun, tanba ne'e maka proteje iha Kódigu Sivíl. Entaun, la presiza atu lori fali ba kriminaliza. Tanba se bainhira lori ba iha kriminalizasaun, maka ninia efeitu bele implika ba liberdade espresaun sidadaun sira-nian. Ba ita-nia povu atu labele espresa livremente, bainhira sira kontra desizaun polítika sira. Entaun, ba ami, ba EUTL, ba povu, katak la iha nesesidade atu bele kriminaliza difamasaun. Tanba difamasaun, injúria, kalúnia, buat sira-ne'e regula ona iha Kódigu Sivíl. Ne'e bainhira ema ruma pratika difamasaun, nia iha responsabilidade atu bele hatán konforme ita-nia Kódigu Sivíl. Kriminaliza difamasaun, injúria regula ona iha Kódigu Sivíl. Wainhira ema ruma pratika difamasaun, tenke responsabiliza hatán tuir Kódigu Sivíl. Lei liberdade reuniaun no manifestasaun seidauk altera, agora koko atu kria tan projetu lei difamasaun. Tendénsia boot ba sistema demokrasia iha rai-laran. To'o notísia ne'e hatún, STL seidauk hetan konfirmasaun husi parte governu, inklui Parlamentu Nasionál, relasiona ho ezijénsia estudante universitáriu Timor Lorosa'e. João Fátima, STL News.